We know that educational governance needs to be relevant. Let's see what is country level relevance of educational governance. The education system of a country must be in line with the country's vision of development. पाकिस्तान में प्लानिंग कमीशन ने 2014 में एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया. इट्स टाइटल इज विजन 2025. इसके इम्पॉर्टेंट पिलर्स में एक पिलर है दैट इज ह्यूमन डेवलपमेंट, और उसमें एजुकेशन के बारे में डिटेल में लिखा गया है. सो एजुकेशनल गवर्नेंस में भी हमें ये देखना होगा कि व्हाट इज दैट पिलर, व्हाट इज आवर विजन फॉर डेवलपमेंट, एंड आवर नेशनल एजुकेशन पॉलिसीज एंड एजुकेशन सेक्टर प्लान्स and implementation framework needs to be in line with that vision 2025. Country level relevance, there are some questions which need to be answered when we talk about country level relevance of educational governance. What is the vision of development of our country? Where is the vision articulated? How and with whom is the vision shared? Where is the evidence that it informs our general education system? जिस तरह से मैंने vision 2025 की बात की, उसमें एक पिलर है mention किया गया, human development is part of that and education is certainly part of that. So there is relevance. ये कहा जाए कि कैसे आपका vision inform करता है governance को, so that is the statement which is given in vision 2025. What are the mechanisms to support the vision? What are the key dimensions of the operational definition of the development concept? Who gets involved in this operational definition? कि development को define कैसे किया गया है national level के ऊपर, और किसने define किया है? Where is the evidence of their involvement? Where in the country does the responsibility for operational conceptualization of development lies? How adequate and sustainable are the response mechanisms? How is the responsiveness of our general education system to our concept of development ensured and sustained? Where is the evidence of this sustained responsiveness? So ये जो सारी अभी हमने सवाल देखे हैं, इसमें जो फोकस है वो ये है कि डेवलपमेंट को कॉन्सेप्चुलाइज कैसे किया जा रहा है, किसने डेवलपमेंट को इस तरीके से डिफाइन किया है. हमें उनके बारे में भी जानना ज़रूरी है इफ़ वी आर गवर्निंग एट द नेशनल लेवल. सो नेशनल लेवल गवर्नेंस में ये सारे सवालात जो है इनकी अहमियत बहुत बढ़ जाती है. एक और अहम सवाल related to country level relevance is how is the general education system positioned to benefit from national development? ये बहुत अहम सवाल है कि general education system जो है उसकी positioning क्या है कि वो national development से benefit उठा सके. How is the education system positioned among key levers of national development? कि आपकी ओवरऑल जो नेशनल डेवलपमेंट है उसमें आपके एजुकेशन सिस्टम की क्या पोजीशन है. सो ओवरऑल रेलेवेंस की अगर हम बात करें कंट्री लेवल रेलेवेंस पे, सो उसमें national development provides the criteria for relevance of educational governance, and that national development needs to be delineated, needs to be articulated, and the actors who are involved in educational governance needs to know who has articulated that vision and who has articulated or who has delineated the concept of national development. अगर उनको educational governance को इन चीज़ों का नहीं पता होगा, so maybe they misinterpret the concept of development. So this is about the relevance of educational governance at the country level.